Tikulandani soko domvera pano ndi Manyasa Voice Box timakhala pano kambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye ndikhulupirira kuti tonse tamva za nkhani imene inachitika mu mzinda wa Lilongwe kumeneko ndithu bungwe lija limachita kuti National Registration Bureau kapena kuti NRB lapezeka ndithu ndi ma ID kapena kuti ziphaso zaunzika za nkhaninkhani ku warehouse kapena kuti malo osungiramo katundu osiyanasiyana ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Ndi zambiri zalankhulidwa kuti ayi amafuna kupera zisankho iyayi kumachitika za chinyengo kumeneko mpaka natu nkhani inavuta kupezeka kuti ayi mpaka nakunakafika ndithu aphungu osiyanasiyana a nyumba ya malamulo azipani zotsutsa motsogozedwa ndi chama chita kuti olemekezeka a Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Blantyre City South East. Ndi nkhaniyo anthu atifufuzafufuza zimene kuti ayi akuti kumeneko sizinali za chinyengo zina zilizonse yakungoti komano ntchito ikakula ku NRB amafuna malo akulu kuti apange sort kapena kuti achokoche ma ID onse ndi kuwatumiza kwa malo oyenerera amene amenera kuti apite. Komanso timakufuna kukumbusani kuti ayi NRB samapanga nkhani zachisankho iwo kwawo ndikuonetsetsa kuti nzika dziko la Malawi zalembetsa kuti zikhale ndi chiphaso cha unzika zachisankho amene amayendetsa zonse ndi a bungwe la Malawi Electoral Commission kapena kuti MEC. Ndiye pano tabweranso ndi nzika yokhudzidwa ikunenanso chimodzimodzi kuti aya Malawi musadere nkhawa chimene chimachitika kumene kuja si chinyengo chilichonse koma a NRB amangofuna malo okhazikika malo otakasuka kuti ma IDs kapena kuti ziphaso zaunzika azilongosole bwinobwino ndipo kuti azitenge zikafike kwa eni ake oyenerera. Ndiye tikhale limodzi kuti amvera akulu amenewa kuti akuti chani pa nkhani imeneyi. Akuluakulu, this is not breaking news. Ukuku ku warehouse ya ku Kanengo ndi kumene amakapangirako sort out ma ID. Ndikukhulupiraso kuti mwina ena amapangidwa kuti ndikonko. Chimene chinachitika ndichonena kuti ku office yawo ya NRB ngati paboma pa Lilongwe district ndi yaying'ono kwambiri ndiopanikizika komanso salinso kwa DC. Ayi kwa DC adakanika kukhalako anapeza malo ena malonso ndochepa kwambiri. Ndi zimene anapanga anapita nokwe warehouse kumenekoko ndimwe amakapangira sota moti mmamawa kuracha a NRB anyamata pa officers amachoka ku Lilongwe district council uko ndikumapita ku Kanengo daily amapita kukapanga sort out ma ID. Ndatapanga sort out ma ID popeza apa pakulembesa ndi Lilongwe ndiye kuti amatenga Lilongwe aja ndikubwerera nawo ku maofesi kuja ndi ifeyo ngati amene tikumapanga nawo zamiti ndeno tikumapita noku ofesi kuja ndikukanyamula ma ID aja ndikumapita ndikumagawana kutengerano madera amene tikuyendera ngati kwa Chisapo, Bwaira ndi Chipasuka. Ma ID akumapita kumeneko mmene tikuyendera mbali yake ndiponso kumene ma ID akuyenera kukafikira. For example ine ndili ku Bwaira Navy Center ndikuti timapita kumene kuja ndikukatenga ma ID amene ali Lilongwe East basi ku East kokha ndiye kuti aku Chisapo akutenga aku West achipasula akutenga Lilongwe City. Ndeti tamayenda kuti ameke atituma kachani ndeti makhala kuti timanyamulako ka portion ka ma ID amene maskulu atitumacha kandi 4 ndeti tikanyamulaso timapaki 4 ta ma ID akumwe tikupita kuja ku maskuluko ndi mmene ndithu zikukhalira osati zimene akunena anthu ngati zimene aonazo apopo zili choncho mwina kunena kuti apanga concentrate kwambiri kuti apange sort out ma ID a Lilongwe ukapanga sort out fa ma ID ndende ambiri anasokonekera kwambiri ma ID mmene amapita kukapereka muja paja amapita kukasiya kuti anthu agawe ka mahedi kandani atagawa zitatsalira kuti anthu akisakubwera kuzatenga amabwerera nazo zinthu zija ndatabwera nazo amaziphatikiza pamodzi ndi chimene chinapangitsano chipwirikiti no ku office kwawo ndi pamene anaona kuti izizi sitikwanitsa komano tikapeze chimalo chachikulu choti tikathe kutani kuphwasula zimenezi ndikuyambanso kuzikaso in order school by school the whole Lilongwe zinali za choncho zinthu zake zobalalika kwambiri.
so ndikukhulupirira kuti ndi cholinga chimene anapitira kukanengo ndikukafuna malo aulere osalipira chifukwa NRFA ndi boma, NRB ndi bomanso, ndiye ndikukhulupirira kuti anangopemphana kunena kuti tizagwiritsa nawo ntchito warehouse yanu kupanga sort out ma national IDs. Komanso tinene apapa bwinobwino kunena kuti ma ID amene ali kumene koko sikuti ndalilonge okha monga amene awo akunenera ayi, ndi kuti ndizachidziwikirenso kunena kuti ma district ena akumapezekanso konko, komano ma district ena awo mwina ndionena kuti analembetsa kale panopo ndiye sangakhale nawo busy kwambiri. For example ma national ID akudowa kapena kudedza sangakhale nawo busy chifukwa chani kalembera anadutsa kale, akupanga papo concentrate kwambiri kwa anthu amene ali active in terms of make registration phase 3 panopo. Ineyo ndinganene choncho posatengera ndale kapena kuti chani ayi, komano ndimangofuna kukuwunikirana anthu ena anu amene mwina muli kutali kwambiri ndi zimene zikuchitikazo. Nkhani yake ili choncho, koma ngati pali nkhani ina chabwino imene anatengera NRB machine yawo kupitisa ku NRFA warehouse, izozo ndetimvera limodzi so kuti ngati kwapita aphungu I understand kunena kuti aphungu afuna amve zoona, ndipo zoonazo anena okha NRB. Zikomo kwambiri. Honorable Malawi wonse konse kumene muli kuno tili kuno ndi kukanengo ku warehouse ya NFRA kumene kuno anthu akufuna kwabwino anatifotokozera kunena kuti NRB atsegula kampu yawo kunoko imene akugwiragwira zipangizo zovotera makamaka ma ID. Ndiye tafika kuno tapezadi magajeti awo a NRB wo ndi amenewa amene mukuwaonawa, amenewa ndi magajeti a NRB amene akugwiritsa ntchito kunoko ku warehouse ya kukanengo ku NFRA. Mukaona muli ma computers magulu ochulukirapo ndithu, komanso tapeza kuti kunoko ma ID amene akugwira nawo ntchito ma ID amene ali kuno konse kuno warehouse yonse imene mukuyioneramo. Mukayang'ana pansipo pali ma ID okhaokha, ma ID onse amene ali pansipa ndi a boma la Lilongwe. Ndiye makatoni ena ndi awa amene ndi a boma la Lilongwe, makatoni ena ndi awa a boma la Lilongwe. Makatoni alipo ndithu osiyanasiyana, majumbo ena ndi amenewa, ma ID amenewa, makatoni onsewa, zonse zimene zili apapa zimene mukuzionazi ndi ma ID amene Amalawi agwiritse ntchito kufuna kuti akavote, ndipo ndi alilongwe okha amene ali kunoko. Holo yonseyi mwayikidwa ma ID alilongwe. Sitiziwa kuti zifukwa zake ndi chani kuti abwere ku NFRA. Ndiye tiona kuti zitha motani, koma umumu ndi mu warehouse ndithu ya NFRA kumene amasungirako katundu, apakira bwinobwino zinthu zawo, matray awo, ndikupereka mpata, ndikubisala. Inuyo kukanengo mukukudziwa kumene kuli NFRA ndi mkatikati mwenimweni mwa kanengo ndi kumene kukuchitikira izi. Ndiye ifeyo ngati aphungu wanu tinaona kuti ndi bwino tifike malo ano tizazionere tokha, tikadzionera tokha kuti tikhale ndi information yogwirika. Ndiye pakadali pano tili ndithu mkatikati mwa warehouse ya NFRA kunoko kuli Longwe. Mmenemo ndi mmene zikuchitikira. Tili limodzi ndi a leader of opposition komanso ma members of parliament aku opposition.
timangofuna tigawane nanu zimene zikuchitika kunoko ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Chimfwiri mbwiti chamavoti chimfwiri mbwiti cha Lilongwe chimfwiri mbwiti chopera mavoti chimfwiri mbwiti chamavoti. Get as much information.